Ukunikezelwa ngokutya kunceda uninzi kwiphondo laseMpuma Koloni, ingakumbi ngeli xesha lokumiswa ngxi kwentshukumo. Abahlali bakwilali yakuDikidikana ngaseQonce bolule isandla ukunceda abahlali abatsala nzima, banikezela ngokutya kubantu abangaxhamliyo kwizibonelelo zikarhulumente nakwingxowa ebekelwe bucala ukunceda abantu abathwaxwe kanobomi intsholongwane yekhorona. Umanyano kubahlali bakuDikidikana benceda abo bangathathi ntweni. Abahlali balelali bamemelele ezinye iingingqi ukuba zizeke emzekweni. Into yokuqala esiyijongileyo ngaba bantu bazizamelayo, bavuka baye edolophini bayothengisa iintwanantwanana, kodwa bengazokwazi ukuxhamla kwiphulo likarhulumente nengxowa-mali ebekwe ngurhulumente kunceda abantu abaphila ngokusebenza. Abaxhamle kule nyweba bavakalise amazwi ombulelo ngokungazenzisiyo. Siyabulela ngento esiyenzelwe ngobhuti enkulu kangaka, uba kanti nje sihleli sivalelekile singakwazi ukuya edolophini, babe baneengcinga ezinjena abanosenzela zona. Ukanti kwintshona yephondo leMpuma Koloni, abahlali base-St Francis Bay kwakunye neCape St Francis nabo badibene benikela ngeebhasile zokutya kubantu abali-1200 ngeveki. The work that takes place is just impossible without the combined efforts, especially those guys who are on the ground working in the community to identify the most needy first, the elderly, the disabled, and of course, especially those people without any income right now. Eli phulo liqale kwiveki ephelileyo yaye linceda uluntu kwiingingqi ezine ezihlelelekileyo kulo mmandla. Abaququzeleli beli phulo bathi baza kuthi gqolo benceda uluntu de kudlule ixesha le-lockdown. Ndixola Ntshinga kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni.